Helo, Adam dwi a chroeso i'r ardd. Dwi'n mynd i blannu planter llawn blodau haf heddiw. Bydda i'n defnyddio compost, can dŵr, planhigion amrywiol a phlanter. A'r cam cyntaf ydy gosod y compost yng gwaelod y planter. Dwi'n mynd i osod y compost i'r lefel yna. Ac yna, dyn ni am blannu planhigion yn y tyllau. Mae gyda fi blanhigion y peta fan hyn a byddai'n plannu rhain wrth ochr y planter. Dwi'n gosod y planhigion gyda'r gwreiddiau trwy'r tyllau ar yr ochr. Ac yn gadael i'r dail dyfu lawr yr ochr. Nesaf, dwi'n gosod y clipiau yma i mewn i ddal y planhigion yn eu lle. A nawr, dwi am blannu'r nemesia yma. A fel allwch chi weld gyda'r nemesia, mae 'na wreiddiau da iawn yn tyfu gyda'r planhigyn, ac mae'r gwreiddiau hyn yn amsugno'r dŵr wrth gwrs a'r maeth o'r pridd, ac yn helpu'r planhigyn i dyfu, i greu dail hyfryd a blodau fydd yn helpu'r planhigyn i atgenhedlu, ac wrth gwrs yn helpu denu peillwyr fel y gwenyn. Un fan hyn, ac wedyn un arall yr ochr yma. Ac yn y canol wedyn, i ni'n plannu'r pelargoniums, neu byddwch chi'n adnabod nhw fel geraniums o bosib. Un fan hyn, ac un arall fan hyn. Ac mae'r geraniums, wrth gwrs, yn creu uchder yng nghanol y planter. A nesaf, dwi am osod compost o gwmpas y planhigion i lenwi'r planter. Ac yn olaf, dyfrio'r cyfan. A dyna ni, bydd hwn yn barod nawr i dyfu ac i flodeuo yn ystod yr wythnosau nesaf. A'r cyfan 'da fi ar ôl i wneud ydy dod o hyd i le iddo fe. Hwyl fawr.